Un glorioso mainta pa bo. Riba e di sinku dia di e siman ku ta avansando rápidamente aki, nos ta gradisí Señor pa kada bendishon ku nos a risibí abundantemente di dje den nos bidanan, den nos hogarnan, den nos famianan, nos amistat, kontaktonan i oponentenan. Señor tin mester di nos pa kaba ku e trabou ku su Yu stimá Kristu Hesus ya a inisiá 2000 añanan pasá. Ta pendiente ta título di nos devoshonal. I nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente awe. E ora ei, el a bisa su disipelnan, Kosecha ta grandi, ma trahadó ta poko. Mateo nuebe, versíkulo 37. E forma kon e teksto di meditashon ta kuminsá ta duna nos e rason pa puntra, Ta di ki ora Hesus ta papiando kinan? Hesus tabata bai tur pueblo, bario i siudatnan predikando, sanando e hendenan nan enfermedatnan i malesanan, saka demonio i asta lanta mortonan. Sinembargo, e Palabra ta bisa nos ku el a nota algu mas impaktante ku loke ku e tabata aliviá e hendenan di dje. Ora el a mira e multitut, el a haña duele di nan, pasobra nan tabata abatí i deskurashá, manera karné sin wardadó. Mateo nuebe, Versíkulo 36. Hesus ta bisa nos pues, ku otro palabra, ku tin situashonnan manera malesa, divorsio, falta di empleo i òf otro kalamidatnan di bida ku no ta di kompará ku ora un hende ta den e bida aki sin direkshon. I kere mi, mi ruman, esaki ta toka netamente e punto esensial di bida. Pues, pa nos por profundisá den e esensia di bida, e pregunta ta bira, Kiko ta e propósito ku hende a keda krea anto? Wèl wèl, awe sa mi ruman ku e Palabra di Dios desde inisio a duna nos di konosé kua ta e propósito ku nos a keda kreá p'e. Sinembargo, piká ta nubla e propósito, pero ainda peor ku esaki, nos propio negligensia ta dera e propósito por kompleto. Esaki e Palabra ta bisa nos ku ta e propósito pa kua nos a keda kreá p'e. E ora ei, Dios a bisa, Laga nos ban traha hende awor. E mester ta segun nos imágen i e mester parse nos. Lo e tin poder riba piskánan den laman, riba para den laira, riba bestia mansu i feros, i riba tur bestia ku ta lastra bou riba suela. Dios a kre'é, pues, Dios a krea hende segun su imágen. Segun imágen di Dios el a kre'é, hòmber i muhé. Génesis unu, versíkulonan bintiseis i bintishete. Awor, kiko ta nifiká segun su imágen i semehansa? Esaki ta nifiká ku nos a keda kreá pa reflehá nos eterno Dios. Pasobra, realisá, mi ruman, ku no ta den kualkier imágen i semehansa nos a keda kreá. Pasobra fuera di Dios no tin otro imágen. Ku otro palabra, nos ta top of the top. Maginá bo, mi ruman. Bo tabata sa esei? Bo por a maginá bo esei? Bo tin esei komo propósito? E propósito, pues, ta pa nos reflehá Señor su karakter. Awor, e propósito aki ta abarká tres dimenshon. Uno, di relashon, dos, un di moral i tres, di ta representante. E promé, nos a keda kreá pa nos ta den relashon ku Dios. I ta pa e motibu ei e Palabra di Señor ta mustra nos klaramente ku Señor desde inisio tabata den estrecho relashon ku nos mayornan, Adam i Eva. I nos por konstatá awe bon kla den e mundu aki ku na momentu ku un hende no tin komunion ku Dios, e ta buska sentido di bida den plaser material i poder. Pero tur ta sali bashí. Na di dos lugá, nos a keda kreá pa reflehá Señor su amor. Su misericordia, Su husticia, Su gracia y e berdad. Na momento pues cu nos no ta refleha e atributo atributonan aki di Dios, nos ta despreciando bida riba su mes y nos Creador. Na di tres lugá, nos a keda kreá pa ta representante di nos eterno Dios. I na momentu ku nos no ta asumí e responsabilidat aki, nos ta bai na kibra, destruí, menospresiá no solamente loke ta rondó di nos, pero tambe nos propio tèmpel i bida. Ku otro palabra, mi ruman, si nos no sa i òf ta komprondé nos propósito, nos lo no sa tampoko pakiko bida riba su mes ta un don sagrado. Konsekuentemente, nos no sa di balor'é. Propósito ta duna e sentido di bida. Ku otro palabra, direkshon. I esaki, na su turno, ta duna balor. Kristu Hesus, pues, su binida riba e mundu aki tabata netamente pa restourá e propósito di nos kreashon ku a keda drástikamente afektá pa motibu di piká. Pues ta solamente den Cristo Hesus awor nos ta recobrá nos popósito. I ta den dje nos ta haña direccion, esta, e sentido di nos existencia ta keda claramente aclará. Of mihó bisa, completamente aclará. Pa asina nos sa di balorá e salbashon ku nos tin den dje, esta Kristu Hesus. Awor, manera e teksto di meditashon ta bisa, kosecha ta grandi i trahadó ta poko. Ta pa simplemente pa e motibu ku hopi di nos, esnan ku ta na banda di Señor, Mes no sa kiko ta nan propósito i sa di respondé riba dje adekuadamente. Señor ta atvertí nos awe pa ta pendiente ku pronto e tempu di kosecha ta bai sera. Pues, Sa nos propósito i pone man na obra pa hasi otronan tambe konsiente di e don sagrado ku Señor a konfia nos kuné, esta, bida. Nos orashon, Señor, danki pa atvertí nos pa ku e propósito ku Bo a krea nos kuné i p'e, i ku e propósito ku Bo a rekreá nos den dje pa motibu di e sakrifisio di Bo Yu stimá, Kristu Hesus. Danki, Spiritu Santu, pa pone na nos mente e propósito. i guia nos den e direkshon korekto pa nos sa di balorá e don presioso di bida ku nos a risibí di Tata, Yu i Spiritu Santu mes. Amèn i amèn. Ban per, mi ruman, bendishon. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal, E Palabra Aktualisá.